paub vim tias nyuam yaus xwb, tiam sis xyoo ntawd yog 77 los yog 78 ntawd na. Rau tias niam txiv yug tau peb ua cob fab ib txwm yug pem hav zoov ces ua cob fab ces los nyob hauv zos ces peb muaj ib tug kwv tij yog nws ib xeem tiam sis mas nws los rau sab Kiam Nyab los nrog peb nyob. Ces lawv tsis muaj kwv tij ces nws muab uas kuv txiv zeem ua kwv ces nws ua hlob ces peb hu ua hlob no. Ces nws muaj plaub tug tub tiam sis tus tub hlob ho tiav lawm. Ces nws muaj xya leej ntxhais thiab tus nyab thiab ces lawv yog yim leej. Ces nim no lub sij hawm ntawd yuav txog peb caug, ces tus txiv hlob ntawd hais tias, hais rau koj ne koj niam na, yog kuv tuag lawm no ces tus txiv las npua tsiab ntawd twb yog muaj li xya yim tau no na, es txhob muab tus las npua tsiab coj los tua rau kuv os, es cia rau cov me nyuam tau noj tsiab peb caug, tsam ntsis nej ntshaw nqaij noj. Ces npaj no nws muaj mob nws tuag lawm lauj. Ces nws thiaj hais rau nws tus poj niam tias, yog kuv tuag no ces koj mus kom kuv tus kwv nrad tuaj taw kev. Ces lawv kuj hu tau cov kwv tij nyob rau nram Kiam Nyab tuaj txog. Tus niam hlob kuj hais tias, nws hais tias thaum twg nws tuag no ces kom tus txiv ntxawm nrad tuaj taw kev. Lawv kuj tuaj thov tau kuv txiv mus taw kev rau nws. Taw kev tag, ces npaj no lawv coj mus dai pem phab ntsa lawm. Ces lawv muab ib txoj hlua ncau coj los ntswj ces khi rau ob tug qhab tsev. Ho sab nraud ces lawv muab ua ib tug pas coj los txiav ces muab tus pas nyom. Lub sij hawm lawv nyob ntawd mas lawv mus thiab cov niag xyoob plhaub qes ntawd, peb lub zos ntawd mas xyoob plhaub qes thiab niag hav paj dawb thiab nim no hav xyoob qeeg thiab hav xyoob puj tswm xwb, ho cov nyob deb ces xyoob tuam tswm xwb. Ces nws txawm muab uas hiab cov xyoob puj tswm ntawd coj los mus ua li xoom rau ces npaj no muab ob niag pas ntawd nyom lub niag qhov phab ntsa ntug, ces cia li cev ob niag pas nraud ces mus txiav ob tug pas theem rau nraud. Ces npaj no uas lawv muab nws coj mus dai rau pem hauv plag na. Ces hmo thib ib ntawd kuj tsis ua cas, nyuam qhuav muab dai kiag xwb. Hmo thib ob ces neeg kuj tuaj tus puav coob tsawv lawm thiab. Lawv kuj tau muab tus txiv las npua coj los, lawv los rau ntawm mom qaum cab txoj hlua rau nws tuav. Ua cas nws tus niam los ntsia ntsoov nws, ua cas muaj ntsis ntsais muag rau nws niam. Ces nws niam hais tias, koj txiv, wb tsis muaj kwv muaj tij, wb los dai cov kwv tij nyob rau hauv no los nyias muaj nyias xeem, es tuaj wb tau peb nyuag kwv tij nyob rau puag nram ces xav tuaj xwb es koj txhob ua dog ua dig, yuav tsum ua lub ntsej muag luag ntxhi es qi muag twj ywm, es txhob ua li ko, tsam ntsis luag paub ces luag khiav tag tsis meej nrog kuv nyob zov koj. Ces npaj no nws cia li rov qab zoo li tus tuag, tiam sis yuav tsaus ntuj, lawv kuj tsis muaj dab tsi li ces kuj muab tais yog niag roj npuas coj los dai ob lub teeb tsav, ib lub ces muab dai rau ntawm no uas khuam phab ntsa tso ze ntawm nws lub plab. Ho ib lub ces muab tso rau ntawm ncej tas, yog los nram qhov rooj tag, ces pom kev tag nrho lub niag tag ntawd tib si. Ua cas tus niam nyob nyob, ua cas muaj ntsis yuav rua muag los saib tus niam. Tus niam ntshai tsawv thiab. Ces nyob txog pab mam li yog 9 moo los 10 moo, nws cia li diab diab zaj niag phab ntsa ntawd lauj. Ces tus niam thiaj tias, nej los nrog kuv xyuas saib yog cua loj los ua cas nws pheej co co na. Ces tus twg los txog los nws pheej co co tas zaj tas zog zaj niag phab ntsa ntawd. Ces lawv muaj ib tug tij laug hu ua Txhiaj Yeeb thiaj li los tias, kwv ntxawg, koj tuag lawm tuag tiag tiag, thaum koj peb tsis tau luag rau koj. Thaum peb tawm khiav tas lawm peb yuav tso lub tsev nrog koj nyob, seb koj puas xav mus nyob vaj nyob tsev, xav nyob ces txhob ua li ko nawb. Ho yog koj tsis xav nyob ces hais tsis ua ntsis peb muab koj lub tsev no hlawv cia nrog koj na. Ces kuj ntsiag to lawm hmo ntawd, hauv kuj tom tom ib qho. Tag kis kaj ntug, sawv daws txawm xav tias, ab, lawv cov kwv tij sab laj hais tias peb yuav muab tha ntev no tiam sis mas zoo nkaus li nws pheej muaj muaj khaub thiab ces peb tha kom sai me ntsis. Ces hmo thib peb ces ua yuav nws tus nplaig tawm lawm lauj. Tus nplaig tawm cia li ib noog no na, ces cia li lwj lwj plaub hle tag ho lub hauv pliaj mas ci nkuaj npaum nkaus lub plab taub roj xwb. Ho ib ncauj tej ces kav yeej muab noj tag. Tus nplaig tawm ib niag noog los tus nplaig cia li kav muab noj tag lub ntsis nplaig lawm tshuav ib yav lawm xwb. Ho qhov ntswg los tawm ob kab ntshav hauv lub, tus niag qab nees los kua lwj mas nrov tib taub tib taub mus nkaus koj cug niag tais dej tom qab. Cov kwv tij los ntshai, lam muab tso rau pem xwb los tsis tau luag xauj li lawm lauj. Tus niam los tsis kam los mus xauj li thiab lauj, ces cia nws nyob nws pem. Ces cia tus cuab tsav los mus laig lawm xwb. Ces hmo thib plaub lauj, aub tom tom heev ces hmo thib plaub, lub sij hawm yog 9 moos los 10 moos ntawd ntag, nws los mus laig cov mov cov zaub tag rau ntawm nws lub tais plaub taub nrog niag qaib nyob rau ntawm nws ib sab hauv ncoo. Ua li cas aub tom tsiaj qees rau qhov txhia qhov chaw, ib txhia ces cia li los hauv tsev tsis kav tawm lawm thiab. Aub tom puv zej puv zos, ua cas tib pliag neej noj hmo tag nrho neeg pw ntub zog xwb. Lawv txawm ntaus nruas thiab lawv txawm no uas tshuab qeej cuag tsis. Ua li cas tus niam txawm nyob ze ntawm uas lub rooj rooj txos, tus niam ntsia ntsoov nws tias, ua cas cia li cev ib txhais nyuag nyuam tes me me, coj nkaus cov nyuam mas muaj li rau xya hlis txhais tes ntawd txhais caj npab ntev ntev heev, los mus lauj tau cov niag mov zaub es hmo ntawd tus cuab tsav laig ntawd coj los ntsaws rau nws qhov ncauj. Ces tus niam ces tias, nej ntsia pem seb lawv ua dab tsi pem. Ces lawv ntsia zom zaws pem niag tuag, o, txhais tes cia li tuav ntawd lawm lauj. Cia li nyob twj ywm cia li tuav qhov niag mov qhov niag nqaij ntawd pom rawv rau no niag tuag lub niag qhov ncauj. Ces o, Lawv hais tias, ua cas yuav rhuav plhu tag npaum li os? Yog ua es tsis cia mus nyob tom luaj teb vaj teb tsev mas ua, cia tab meeg ua rau teb chaws saib, teb chaws yuav hais pob. Tawm tsau mus xyuas seb yog leej twg. Ces lawv cia li muab tau ob teg tsau yog muab xyoob qeej coj los phua ua tsau xwb. Lawv thiaj zes tau ob teg tsau ib leeg mus ib sab no kwj tsev mus. Yog koj ua li no ntau, peb muab koj lub tsev no hlawv kiag na, hnub no koj yuav kub hnyiab rau hauv no na. Nej npaj os, peb mus yog hais tias pom ces peb hlawv kiag no na. Ces ib tug mus ntawm qhov rooj tag, ib tug mus ntawm qhov rooj txuas, tawm ob teg tsau mus. Cas thaum nkawd tawm plaws mus, tawm ob teg tsau tawm plaws qhov rooj lawm, tsis nco saib ua cas tus niag, txhais niag tes tes twb pawv lawm. Ces ob, tag kis nyob ib hmos ces lawv tsis paub dab tsi lawm lauj, ntshai lauj. Ces lawv thiaj li caw tus nyab thiab caw cov no hluas nkauj nyob hauv lub zos hauv thiab cov txiv neej nyob lub zos hauv tuaj nyob hais kwv txhiaj. Tsis tau luag tham dab neeg li ces tuaj nyob hais kwv txhiaj. Ces muaj plaub tug hluas nkauj los txawj kwv txhiaj tas tas nawb. Ua li plaub tug hluas nkauj ntawd hais os, txhais kwv txhiaj xev kwv txhiaj kawm no ces tej zaum yuav yog li plaub tsib lub pob kws tua daj, ib zaj ib lub ib zaj ib lub no ces yeej txawj thiab. Ces muaj li lub sij hawm ntawd peb muaj ib tug tij laug hu ua Siv Yis Lis no, tam sim no tseem nyob pem Hmoob Thaib los txawj kwv txhiaj thiab. Nej yeej paub tias tus Siv Yis hais kwv txhiaj hauv no movie no ces nej yeej paub tias yog tus twg lawm. Nws tab tom tiav hluas nraug kiag thiab nws txawj kwv txhiaj heev thiab. Lawv tuaj hais kwv txhiaj lauj, hais ib hmos kaj ntug, ces lawv hais tias, ab, nws ua li no ces muab nws, tag kis muab nws kwv tshwm tshav tso muab coj mus faus lauj. Ces hnub ntawd ces kaj ntug ces tus niam hlob ntawd thiaj li los mus cuas, pom pom kev lawm mam tau luag los ze, tsaus ntuj ces nws khiav deb deb ntsia xwb. Los xyuas ua cas ob txhais tes thiab ob txhais ko taw ua cas cia li ntim, cia li hle los yog nkaus qaib ob txhais koj mus hlab ib kub yog. Ua cas cia muab ob txhais tes hle tau daim niag tawv tes los tag nrho nrog cov niag rau tes tag nrho lawm. Ho ob txhais ko taw ua cas ib sab los tiam sis ib sab tseem tshuav rau ntawm rau taw tsis tau tus hle. Ces txawm xav hais tias, ab, nws hle los lawm ces muab hle coj mus ua koob hmoov. Ces muab ib sab ko taw thiab ob txhais tes ntawd coj los mus ntim hnab rau lawv peb plaub tug tub, tiam sis tus hlob tuag lawm rau lawv peb leeg. Ces muab tau ib txhais tes coj ntim rau ib qho, ib txhais tes ntim ib qho, tiam sis yog cov uas daim tawv xwb na, tsis yog txhais tes thiab txhais taw os. Ces npaj no tshuav ib txhais ces tsis tau laib lauj. Ces tag kis lawv cia li tias zej zog ntshai dhau lawm, ces muab nquas pov tseg lauj. Ces lawv thiaj li muab nquas kiag mus, kwv kiag mus tshwm tshav nram tiaj. Lawv thiaj mus tua ib tug nyuj ib tug twm rau. Ces npaj no lawv kuj thaum lawv cug cov ntshav ntawd, ces tus cov tshwj kab los cug cov ntshav ces muaj ua ob niam txiv nyuam qhuav sib yuav tau nyob tim tiaj tim ntsia ntsoov tuaj rau niag tuag ntawd. Ces lawv los mus cug cov ntshav nyuj ces muaj ob tug me nyuam yaus mas ib tug zaum rawv rau saum tus tuag ntawd lub hauv siab, ho ib tug mas cug ntshav coj los mus cev rau nws laub tas zoj tas zog rau nws tus ntsej muag. Nws thiaj li khiav tuaj txog ua cas tsis pom lawm. Nim no nws thiaj tias, Ob, nej puas pom, muaj ib tug me nyuam yaus mas ntshe muaj li plaub tsib xyoos zaum rawv saum nws lub hauv siab. Tus hauv mas nej cug ntshav nyooj mas nws nqa tas zaj tas zog los mus cev rau tus saud es laub rau niag me tug haus tas zaj tas zog. Ces lawv tias, Es twb tsis muaj twb tsis pom ne. Tiam sis tiag os, nim no koj caum kuv qab. Ces nkawd thiaj li nkag ntawd pem tsev, ces nkawd rov qab los sab tod los txog nws tsev ntsia. Ob, nws yeej laub tas zaj tas zog saud tiag. Ces thiaj tias, Txhob hais lus ua twj ywm, hnub no twb yog hnub nws yuav mus ces kav liam. Ces npaj no lawv noj mov tag nrho twb npaim kiag lub sij hawm ntawd kab tias yog li tau npaim ntawd, ces lawv muab kwv kiag mus. Ua cas kwv kiag taug kiag txoj kev teb ntawd rau ntais tom ntug zos twb los kiag ib tug pem hauv zos los mus, zoo nkaus tus aub tiam sis tus duav ntev ntev ho tus liab liab yam tus kauv thiab. Dhia sab tod los mus rau ua ntej rau tom uas qhov chaw nws yuav mus lawm, tom txoj ncauj ke tod. Ces npaj no lawv coj mus faus tag, ces puv peb tag kis. Ces lub sij hawm ntawd kab tias xyoo 78 los 77 ntawd kab tias kuv kab tias nyiaj mus tau kev lawm, tiam sis es tsis tau tau me nyuam. Ces tus niam hlob ntawd thiaj hais tias kom kuv nrog nws ob tug tub peb mas yeej peb leeg yeej ua ke yeej li no tab tom txhoj puab twb tsis paub dab tsi li, tsis tau txawj tua nas tua noog, twb txawj caum kev mus ua si xwb. Ces nws thiaj rau kuv tias, Me tub, Kub thiab Noom nkawd tsis kam nrog kuv mus no ces nkawd kom hais kom tau koj no ces koj nrog peb mus tim niam hlob. Niam hlob, ua li mas Kub thiab Noom nkawd mus thiab los? Nkawd mus thiab. No ces kuv nrog nej mus thiab. Peb mus txog tim lub ntxa puv peb tag kis peb xa mov rau noj. Peb mus txog, lub rooj ntxa mas qhib ntshuv, yoov ya ntog nqeeb, cov niag khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas tawg ti lug. Ho cov niag saw yam li coj los hais cov niag ntaub pav na yog, lawv muaj peb txoj niag coj los pav, ib txoj niag mus pav ntawm plab hlaub, ib txoj mus pav ntawm lub no ua plab, ib txoj pav ntawm pw. Peb txoj ntawd los tawm tag tib si. Ces muaj ib co niag hneev tes taw dev mas luaj nkaus li teb chaws no cov hneev tes taw dev pheej npu lawv cov sov pawm ntawd. Ces nce saud thiab nce rau, ncig rau qhov txhia chaw cov av tseem tshiab tshiab ces nws los dhia ces lub ntxa pob tag, lub ntxa twb yuav tiaj. Ces nram lub rooj ntxa qhib ntshuv twb txauj tsaus ntuj nti hauv twb tsis muaj teeb khoom txauj seb zoo li cas. Tiam sis peb cov neeg tim ub mas kuv hais nej tias muaj ib siab ob qig los yog hais tias no neeg tuag coj mus faus mas pheej muab khaub hlab liab khaub hlab ntsuab khi ntawd rau mas twb pov pov hau thiab ua rau yus tus tau ntshai heev na, cov ntaub liab ntaub ntsuab ntawd na. Ces npaj no peb tsis paub ces niam hlob paub lauj. Niam hlob ces tias, Koj txiv, peb xa mov zaub tuaj rau qhov no, ib ntsis peb mus lawm no ces koj sawv los muab noj na. Ces kuj txhom ib tug ncej rau ntawm lub rooj ntxa, dai lub tawb kawm diav rau ntawd ces muab cov mov zaub tso rau ntawd. Ces peb rov los lawm peb yeej tsis paub ntshai dab tsi li. Tiam sis peb tus niam hlob ntawd mas ua li nws hais pob tw mas tsis muaj ib tshuaj khib lauj, ob peb pliag pem hauv ntej mas ib pliag nram qab thiab lauj. Ces peb rov los txog, Ces hmo ntawd nws los hais rau niam hlob hais tias, koj niam, nej tuaj saib kuv, kuv twb pom nej, tiam sis nej tsis pom kuv xwb os. Hmo no kuv los hais rau koj nawb, hmo no peb los mus pw ntawm qab ciam dej na, es tag kis koj xav pom kuv no ces koj tuaj saib na. Tau tias kuv cov tes taw mos mos, kuv mus tsis tau taus ces peb tsis tau mus. Lawv tseem yuav coj kuv los nyob hnub puav ntawd kom kuv cov tes taw nws ntxhib ntxhib tso peb mam mus tau. Ces koj mus txog ntawm uas peb niag hav dej kwv dej ntawd no ces koj ntsia ntawm tsob niag qab txiv ntseej na, peb mus nkaum hauv, peb mus zaum rau hauv paus txiv ntseej hauv os. Ces ob niam hlob tsis theev lauj, niam hlob txawm xav tias yog yus txij yus nkawm yog npau suav xwb, yog li no kuv mam rov qab coj peb tug me nyuam nrog kuv peb mus saib. Tau peb txoj kev kwv dej ntawd mas muaj paj zib thiab muaj cov niag ntoo paj zib thiab uas nplooj ntses thiab muaj cov niag suab thiab ntawd, cov niag xyoob plhaub qes thiab tej ntawd ces xyoob hmab sib xyaw ntawd. Ces txoj kev kwv dej ntawd mas nws mus tau rau puag pem rov qab los tid, nyob tim no mas koj ntsia tid mas yog koj, thaum koj luag ntawd ces koj ib pob zeb yeej raug sab tid na. Thaum tej los tias roob hav tsis cuam kawg yom. Ces tsob ntseej ntawd mas luaj teb chaws no cov thoob tej laus peb pheej hais tias Y2K no yom, cov thoob es loj loj es xiav xiav los yog no liaj liaj es koj ib puag tsis tag ntawd, tsis txij nkaus cov thoob ntawd no. Ces tsob txiv ntseej ntawd mas loj loj heev, xyov tau pes tsawg xyoo los lawm. Ces tag kis peb mus, ces niam hlob txawm tsis qhia peb, nws txawm hais tias, o, peb tuaj txog no lawm ces peb mus khaws txiv ntseej noj tso peb mam li rov mus tsev os. Ces peb mus txog nram hauv paus mus qhib na, nram hauv paus txiv ntseej na ntuj, lub kwj ha ntawd mas nws muaj muaj cov nyuam roob ris xiav xiav es rog rog nyob roob ris hav xiav ntawd. Lauj tau tej tus nyuam roob ris coj los txog muab lov tes lov taw thiaj rha khaum khaum tas thiaj tsis muaj hauv siab. Ho de nplooj paj zib los puas puas tej ntawd, ces yoov yag ntog nqeeg ntawm lub hauv paus ntoo, nyob nyob du lug. Ces niam hlob hais rau peb tias, ua cas tsis muaj hauj lwm kiag li los cas, nej saib cov me nyuam tom zos tseem tuaj ua niam tais yawm txiv tej no, tuaj pw tej no du lug, rha roob ris tej no ne. Ces peb saib saib tag ces peb tias, yog, tag ces peb los. Peb los txog ib tsam rov qab pw ces nws rov los niam hlob hais tias, koj niam, nej tuaj kuv twb pom, tiam sis lawv tes nplooj thaiv kuv lawm xwb. Kuv kov mas yeej tau nej, tiam sis tsam nej ntshai ntshai ces kuv tsis kom nej nyob twj ywm xwb. Es peb muaj plaub tsib leeg tiam peb coob kawg, tiam sis kuv tes taw mos mos es peb mus tsis tau, peb thiaj los so qhov no. Ib ob hnub xwb ces kuv tes taw los laus ces peb yuav mus. Hmo twg hnub twg peb yuav mus no ces kuv mam los qhia koj na, es koj nyob koj hlub wb cov me nyuam na. Ces niam hlob tsim dheev los txog qaib quas quas, niam hlob ntshai lauj, niam hlob cia li tsis kam mus ua teb lawm. Nyob tau tsib hnub los rau hnub, nws thiaj rov los rau niam hlob hais tias, koj niam, nim no kuv tes taw ntxhib tag lawm, peb yuav mus peb yuav tsis hlo lawm na. Ces koj nyob koj hlub cov me nyuam, Ces npaj no niam hlob thiaj li tsim los txog, los nrog tej tshuaj tshuaj dab puag nram tiaj lawm. Ces niam hlob thiaj sawv los ua tshais noj, lawv thiaj rov qab mus xyuas puag tim lub ntxa, lub ntxa npho lawm. Ces thiaj li hais cov kwv tij thiaj muab tso plig tag, ces teb chaws thiaj puas, peb thiaj nyias khiav nyias. Zaj no yog neej neeg na, tsis yog dab neeg lawm os. Es kuv zaj neej neeg ces hais los tso no xwb os, yog tham peb mloog thiab sib pauv tswv yim thiab. Ib pliag nej tsis muaj neeg hais kuv mam rov qab los hais rau nej mloog na, ua tsaug.